Комиын 20 сюрсысь унджык олысь медводдзаысь волісны бӧрйысян участокъясӧ. Том гӧлӧсуйтысьяслы сетісны неыджыд козинъяс. Унаӧн медводдзаысь воисны и ёртъяскӧд, кодкӧ бать-мам, одноклассник да велӧдысьяскӧд. Анастасия Тюрнина висьталас водзӧ. Медводдзаысь найӧ ас паспорт петкӧдлӧны кыдзи бӧрйысьысьяс. Овъясыс налӧн списокъясын, бюллетенькӧд налы сетӧны и неыджыд сувениръяс. Сэсся найӧ дзебсьӧны кабинкаясын да сетӧны ас гӧлӧс медводдзаысь. Участвуя в выборах, мы, получается... Пырӧдча бӧрйысьӧмъясӧ, сета гӧлӧс аскиа лун вӧсна. Мый лоас миянкӧд? Енбиа челядьлӧн лицейысь ӧти классын велӧдчысьяс ӧтлаын воисны бӧрйысянінӧ. Тэрмасьӧны, ӧд гӧлӧсуйтӧм бӧрын урокъяс, водзын ЕГЭ. Я сдаю ЕГЭ по обществознанию. Ме сдайта ЕГЭ обществознаниеысь, миян вӧлі право кузя торъя блок. И сэні юӧртісны гражданскӧй обязанностьяс йылысь. И бӧрйысьӧмъяс сэтчӧ пырисны. Миянлы висьталісны, мыйла тайӧ колӧ. Ме гӧгӧрвоа став коланлунсӧ тшӧтш и страналы. Том бӧрйысьысьяслы тайӧ луныс семьялӧн традиция. Та вӧсна бӧрйысянінъясын найӧ эз шыӧвошны. Мама с папой у меня каждую выборную кампанию. Менам мам-бать пыр бӧрйысисны. И пыр меным та йылысь висьталісны, аскӧдныс босьтлісны, медым петкӧдлыны, мый тайӧ сэтшӧмыс. Бӧрйысян участокысь петӧм бӧрын аслыспӧлӧс флешмоб, полыштӧм абу нин, ӧні найӧ бӧрйысьысьяс. Анастасия Тюрнина, Екатерина Родина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.